أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer ek bann ser, normalman, nou fer enn revizion, vit vit, zis pou nou rekaptil seki nou fer lindi pase. Alor, nou ti explik, premie zafer, ki vedir abstenir, gard roza, setadir as-siyam. E nou explike ki tou mo ki servi dan Koran ek dan Sunna, li ena so definision lingistik e li ena so definision dapre sharia. Par exanp, si nou servi lemo salat dan Koran ek dan Sunna, vedir namaz ki nou tou pe fer. Me ena fwa inn servi lemo salat dan Koran lor so definision de la lang, langaz arab, savedir doua. Allah dir dan Sourat Tawba, "Inna salataka sakanun lahum." An verite, to doua, li enn trankilite pou bannla, li enn soukoun pou bannla. Me selman, o premie pwin, se ki kan Allah subhanahu wa ta'ala ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sunna, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran oubien dan Sunna, kan li servi enn mo, se li pe koz sharia. E nou pe koz dapre pwin legal. Answit, si sa mo la, li pa dapre pwin legal, alor bizin ena enn qarina, apel sa, bizin ena enn rezon ki montre nou ki isi, pa pe dir namaz, pe dir doua. Isi, pa pe dir roza, pe dir abstenir a parle. Right? Bon, sa nou finn explike, bann frer ki vini azordi premie fwa, seki zot bizin fer, zot bizin pran video atraver frer Fouzel oubien Mohamed, ninport kisannla. Zot ekout leson nimero 1. Alor, sa se seki nou ti fer. Answit, nou finn explike kan roza ti vinn obligatwar. Nou finn explike ki metod roza vinn obligatwar. Nou ti explike roza ki ete dan sharia, sunnat, nafil, faraz, rukun. E nou remarke enn kiksoz tre inportan ki bann frer, bann ser bizin konpran, ki tou kiksoz ki faraz, li pa enn pilie dan Lislam, li pa rukun. Rukun ena zis sink. Rukun dan Lislam, ena zis sink pilie dan Lislam. E zot tou kone dan madrasa montre sa, five pillars of Islam, sink pilie de Lislam, se temwagnaz shahada, etablir salat, donn zakat, gard roza e osi fer hajj. Tre fasil, mo ti dir enn zafer tre, tre inportan, si zame bann frer pe travay avek bann new revert, bann ki pe retourn ver Allah, bann ki pe fer tawba, pe lir kalima, nou bizin fer zot konpran ki namaz pa enn pilie, etablir namaz ki enn pilie. E nou ti explik sa bien, enn papie, inn ekrir bann kondision kan dimoun rant dan Lislam. To rant dan Lislam, li nek dir shahada, namaz, roza, hajj, zakat. Ou dakor? Li dir, "Wi, mo dakor." Parski dan sa kontra la, pena okenn request, langazman ki pe demann li. Par kont, kan nou dir li pou to rant dan Lislam, pou to rant dan Lislam, to bizin fer shahada. E to bizin etablir salat. E to bizin gard roza dan Ramadan, e to bizin donn zakat, si to ena larzan, e to bizin fer hajj, li kapav dir, "Be sa, si koumsa, mo pa pou aksepte Lislam." Parski kifer, dan Lislam, ena langazman. Li pe demann enn langazman ki nou pran avek Allah kan nou ne dan lakaz enn mizilman, oubien ki nou finn vinn mizilman o kour de parkour de nou lavi. Sa, mo finn explik so bann detay, nou explik bann benefis ki ena dan gard roza dan Ramadan, e nou finn aprann kan roza vinn obligatwar, par de mwayin roza vinn obligatwar. Mo explik sa an detay bien, sirtou sa diverzans de internasional avek lokal, e mo donn zot bann bann pwin pou bann ingredian pou panse e pou trouve. E ena de fason ki roza vinn obligatwar, se swa nou trouv lalinn le 29 Shaban, oubien nou pa trouv lalinn le 29 Shaban, nou kontign lemwa ziska 30, e answit Ramadan koumanse. E nou finn trouv osi lor kisannla roza obligatwar, e nou ti trouv pilie roza. Sa se wit topik ki nou ti diskite semenn dernie. Azordi, inshallah, nou pou koumans, nou pou explik kat topik. An premie, lintansion, ki ete lintansion dan gard roza, eski bizin gard lintansion, eski pa bizin lintansion, enn dimoun inn al dormi aswar, alor nou pou explik lor la, enn dimoun inn dormi aswar, gramatin, li leve, li trouv 10 er, ki li fer dan Ramzan? Li pa'nn fer lintansion aswar. Li ti ena pou pran avion, ekout bien, hein. Li ti ena pou pran avion Maghrib. Savedir li pou dan avion. Li pou vwayaze, li pe al Lasinn. Savedir ki lintansion li fer la? Li pou gard roza, li pa pou gard roza? Li pou dan avion. E li dir, be mo, anfin, nou pou trouve, nou fini explike, eski, kan an vwayaz, ki so bann lalwa, mo fini explike. Me li, sa dimoun la, li'nn deside pou pa gard roza parski li pou vwayaze Maghrib. Li'nn fer iftar Maghrib, li'nn fer lintansion ki demin mo pa pou gard roza. Li al airport, li rat avion. Li vinn lakaz, li dormi, li leve 10 er gramatin. Ki arive? Hein? La, li pena lintansion sa roza la. Zot trouve, se pou sa ki, zot kone, normalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn explik sa plizier fwa, kan mo explik namaz, kan mo explik Hajj, toultan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn dir dan Hajj ena kat pilie, ena sink wajib, ena 50 sunna, li pa'nn explik koumsa. Li, li explik enn zafer apel sifatul Hajj, sifatul sala, sifatul sawm. Li explike ki nou gard roza koumsa, nou fer namaz koumsa, e nou fer Hajj koumsa. Letan bann sahaba, enn-enn vini bliye namaz komie rakat, ouswa Rasoul sallam pe fer salat, dan plas li fer kat rakat asar, li fer trwa rakat. A se moman la ki nou pe bizin aprann fiqh salat. So bann detay, so bann lalwa. Get kouma mo fek dir zot la, enn dimoun ena pou vwayaze. Li kone li pou dan vwayaz, li pou dan avion, li pa pou gard roza landime. Li fer lintansion ki li pa pou gard roza, li pou pran sa permisibilite ki Lislam inn done la, e li an drwa. Li al airport, li rat avion, li gagn somey, li vini, li dormi, li leve, ariv 10 er gramatin. Ki arive? Li gard roza, li pa gard roza? Li pa koumans nanye, li pa'nn bwar nanye. Trouve, dan sa ka la, li pena so lintansion. Bon, nou pou aprann la, nou pou gete, mo fini par zot notes, normalman. Premie zafer lor lintansion, se ki lintansion, li enn baz de tou aksion. Innamal a'malu binniyat. Bon, mo pou demann bann frer, mo pa pou rant dan enn explikasion ki mo'nn fer, ki pli gran ki innamal a'malu binniyat konsernan lintansion, se lintansion nou lavi dan dunya. Hein? Sa la ki main la, la. Ki lintansion ou pe viv dan dunya? E sa enn ayat Koran, nou la dan soura Hud, "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wa habita ma sana'u wa batilu ma kanu ya'malun." Allah pe dir, selwi ki li pe viv akoz dunya, li pa pe viv akoz akhira. Parski Allah met li dan dunya ki fer? Pou li viv dan dunya, ouswa pou li servi dunya pou li al dan akhira? Lobzektif lavi ki fer? Ki fer Allah kre nou? Ki lobzektif? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah pa finn kre djinn avek dimoun, exsepte pou enn sel rezon. Enn sel rezon pe dir la. Pena de. E lafason ki inn et prezante dan Koran, se enn fason ki vreman tre, tre formel, nou lespri konpran bien. Mo donn zot enn lexanp, mo dir, dan mo pos ena enn plim. Eski li posib ki dan mo pos ena 10 roupi? Hein? Posib. Me mo pa'nn dir. Me si mo dir pena nanye dan mo pos exsepte enn plim, eski sa ve dir ena enn mouswar dan mo pos la? Non. Kan enn fraz koumans par negativ, li swivi de enn exsepsion dan Koran, sa ve dir pena lot repons exsepte sa repons ki pou vinn apre lexsepsion dan lafraz. Kler? Allah dir, "وما خلقت الجن والإنس." Trouve kouma li dir? Li dir, "Mo pa finn kre djinn avek dimoun." Answit, li dir, "Exsepte," savedir, exsepte ki mo finn kre djinn avek dimoun pou etabli ibadat. Savedir, konbien rezon ena de nou lexistans? Enn sel. Aster imazine ki nou pe fer dan dunya, mo panse zis sa explikasion la, li kler pou fer enn dimoun reflesi, pou li sanz so fason ki li pe amenn so lavi. Se pou sa ki nou lavi, se dunya Allah inn donn nou dan nou lame. Ekout Jumma Vel ki finn fer sa semenn la, mo'nn esey explik depi kreasion ziska enn dimoun rant dan axirat. Selman zis bullet points kouma. Dan Jumma la, mo'nn donn zis bullet points, bann frer dir mwa koumsa ki bizin fer sa travay la, bizin fer enn forum, demi zourne, explik sak pwin 10 a 15 minit. Ladan, ena tou sa bann baz la, parski si enn dimoun li pa konpran kifer li dan dunya, li pe fer bon selman, li pa pe fer move li. Ekout bien, hein? Nou pa pe koz selwi ki pe fer move, nou pe koz selwi ki pe fer bon. E sa, mo'nn explike plizier fwa. Alor, mo pe rod dir ki lintansion kan nou koze, ena enn gro serk avan. Ki sa gro serk la? Se lintansion ki nou pe viv dan dunya. E sa, kan nou dres sa, mo mem mo pou kone ki aksion ki mo pe fer, parol ki mo pe fer, pa pe al dan sa direksion la. Ou kone, li parey kouma enn bato oubien enn loto, ale ray. Enn dimoun sorti dan so loto, so madam dir, "Kot pe ale?" Li dir, "Mo pa kone." "To pa kone kot to pe ale? Me kouma li kapav posib, to tir loto, to pa kone kot to pe ale?" "Non, mo pe al roul roule." Li al roul roule, apre li dir, "Kot to'nn ale?" "Mo pa kone." "Ki to'nn fer?" "Mo pa kone." Alor, dan Koran, non. Dan Koran, li finn, anfin, bann dimoun ki ena antrepriz, si zot inn resi pas par management, zot pou kone ki bann la pou dir, bizin met enn vizion, bizin met enn mision, apre lerla ou bizin met ou objektif, lerla ou bizin enn stratezi pou al realiz ou bann objektif ek ou mision. Tousala, li finn explike dan Koran ek dan Sunna, 1443 bann ane de sela, Allah inn fini donn nou, nou lobzektif dan dunya, e nou mision osi inn donn nou. Nou mision ki ete? Sa mem. Nou mision se sarye mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me konbien mizilman ki viv ek sa traka ki, kouma dir, mo responsab pou sarye mesaz de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam? Right. Bon, kan mo koz lintansion, ena enn explikasion konplet kan nou koz sa gro serk ki mo pe dir, rezon nou lexistans dan dunya. Se lintansion. E si nou, Allah inn fini met nou lintansion ki fer nou bizin viv dan dunya, nou sanz sa, apel sa shirk. Right. La, kan mo pe koz lintansion, mo pe koz enn ti serk. Mo pa pe koz sa gro serk la. Par exanp, mo fek fer namaz Esha, mo'nn fer sa zis pou ki bann dimoun dir li konn lir Koran. Ki arive? Dir mwa ki arive? Kouma apel sa? Apel sa riya. Sa mo'nn fer enn aksion pou montre dimoun. Ki arive? Eski mo sorti andeor Lislam ou sa mo namaz pa konte? Hein? Mo pa sorti andeor Lislam. Mo namaz pa konte, parski mo'nn fer sa aksion la. Al rod, Allah pou dir, al rod sa aksion la avek bann ki to ti pe lir pou fer zot plezir. Me lot lintansion gro serk la, non. Lot la, la, si arive ou pe viv akoz dunya, non. Ou aksion rezete konpletman e ou sorti andeor Lislam. Seki nou apel dan sharia, dan aqida, ash-shirku fi niyya, nou'nn fer shirk dan nou lintansion, dan nou maksad, dan nou lavi. Kler sa? La, kan nou pe koz lintansion, nou pe koz enn serk ki pli tipti la. Right. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innamal a'malu binniyat", se hadis nimero 1 dan Sahih Bukhari, se ki tou aksion baze lor lintansion. E bann oulama baze lor sa hadis la, zot met lintansion dan tou kiksoz. Dan wazou, dan ghusl, dan netway nou, dan maryaz, dan mayet, dan tou ibadat, ena lintansion. Right. Savedir, si nou pa fer lintansion, nou aksion, li vid. Alor, innamal a'malu binniyat, se dapre sa, seki nou oblize fer lintansion. Aster, eski nou fer lintansion aster la mem la, zordi, kan nou ekout sa leson la, mo dir koumsa, get sa, mo pa kone si mo pou viv demin, mwa mo pe fer lintansion ki, ya Allah, mo pou gard tou roza faraz de Ramadan. Mo fini fer mo lintansion aster la. Oubien, mo dir, letan, sa se enn lintansion. Answit, kan trouv lalinn, mo fer lintansion ki mo pou gard tou roza. Dan mazhab Imam Malik, li gagn drwa fer sa. Exsepte si omilie niyat la kase. Par exanp, li malad, savedir so lintansion kase. Oubien li vwayaze, so lintansion kase. Si li pa kase, dan mazhab Imam Malik, li gagn drwa ki depi premie zour, li fini fer lintansion pou toulezour. Sa kiksoz la ki fer enn problem, baze si enn dimoun bliye fer lintansion aswar, oubien, kouma nou explik sa sitiasion de vwayaz la, kot li pa'nn fer lintansion, li fer lintansion pou li pa gard roza, answit li pa vwayaze, e dan gramatin li leve, li rat fajar, ariv 9 er, savedir roza so ler ki li bizin koumans garde avek lintansion, li pa ti ena lintansion. E la, sa dimoun la, sa lintansion de koumansman la, servi enn dimoun ki li pa'nn kas so lintansion omilie, selman li fini fer, kan lalinn trouve, li fer lintansion ki li pe gard roza toutlongman. Me mwa, mo donn bann konsey. Bann konsey ki mo done, ki enn dimoun, kan li ekout leson, aster mem li fer lintansion pou li gard roza. Li kapav mor dime, alor li mor avek so lintansion. Kler. Aster pou fer ibadat la mem, kan li ariv, li parey kouma mo'nn fer lintansion pou al fer hajj. Me kan mo ariv lor ihram, lor miqat, mo pa bizin fer lintansion ki aster mo pe rant dan mo ibadat? Wi, non? Bann dimoun ki koumans ramas kas pou al fer hajj, li pa fini fer lintansion pou fer hajj, si li mor ki arive? Innamal a'malu binniyat. Parey koumsa mem, pou roza osi parey. Depi aster la, mo fini formil mo lintansion fermeman, avek sinserite, avek dua, avek sipliye Allah pou donn mwa lokazion, parski si arive, mo pa gard roza e mo pa fer lintansion pou gard roza, mo mor, savedir dan mo liv daksion ki Ramadan pou ena? 2021. E nou, bann frer ki pe travay, nou, nou travay, se nou montre bann frer ek bann ser kouma amelior so roza. Kan li gagn 2022, li fer enn roza ki dan so liv, letan met tou bann roza ki li'nn garde 50 an, 2022 se meyer roza. Me selman si pa gagn sa, Allah pa donn sa lokazion la, savedir dernie roza vinn 2021 lerla. Trouve ki arive? Se pou sa ki bann dimoun bizin aprann, asize, ekoute, bann kiksoz ki mo pa ti kone, mo travay la. Konbien dimoun inn telefonn mwa, pe dir mwa, be koumadir, premie fwa nou pe aprann roza. Mo dir, bann la, nou pa sa ki nou maksad. Nou maksad se donn bann ingredian pou reflesi, pou mo kapav fer enn Ramadan ki pli meyer ki seki mo'nn fer dernie. Se tou seki nou pe fer. Nou pa pe dir personn so roza pa'nn konte, pa sa nou lobzektif a okenn moman. E nou pa pe dir bann dimoun pa konn gard roza, non. Me enn rapel an mem tan, an mem tan enn ledikasion pou mo fer enn lot ledikasion mwa. Mo trouv enn dimoun, mo explik li, mo montre li, mo ansegn li, mo gagn sa rekonpans la. Nou vinn enn sosiete ki vivan, enn sosiete ki evolie, enn sosiete ki bouze, enn sosiete ki progrese. Dakor? Alor, enn fason, mo pe koz lintansion. Enn, se depi azordi mo fer lintansion. Deziem, se kan mo trouv lalinn, mo fer lintansion ki mo pe gard roza toutlong di mwa. E sa, dapre mazhab Maliki, si arive mo'nn dormi, hein, pena okenn issue. Me mazorite savan dir non. Mazorite savan dir toulezour dimoun la dan lanwit, li bizin fini fer lintansion. Right? Sheikh Uthaymin dir, wi, dan lanwit, hadith la dir, "Man lam yubayyit", Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki pa dormi avek lintansion gard roza, la siyama lahu, pena roza pou li. Alor, bann oulama, kouma Sheikh Uthaymin, parski mo pe servi so liv, li, li'nn dir ki pourvi avan leve di fajar, savedir ki sa ler ki aret manze la, li'nn fini fer so lintansion. Kler lor la? Mo'nn fini donn zot lintansion la. Enn lintansion, se depi aster la mem, avek laper ki mo mor, mo pa resi gard roza, Allah donn mwa rekonpans. Deziem, se, mo fer lintansion gard roza enn mwa kan lalinn trouve. Sa li servi mwa avek sa lopinion ki dir ki kapav fer li. E trwaziem, se toulezour lanwit, mo fer lintansion, ziska lematin, kan dan ler sehri, mo ankor fer lintansion avan ki soley, avan ki azan fajar done. Sa kler? Right. Lalwa roza faraz parey kouma lalwa roza nafil muayyan. Mo pran enn tablo, mo ti pou montre zot enn zafer lor enn paz Word enn kou. Zis pou, parski enn konfizion ki ena, enn tipe enn konfizion, se ki ena enn kiksoz apel ibadat faraz, Zot trouv li la? Savedir, tou ibadat ena faraz avek nafil. Dakor la? Lemo nafil, anba li, ena sunnat muakkada, sunnat mustahab, sunnat khafif, sunnat kelkefwa, avek ena nafil mutlaq. Pe konpran la? An angle osi, li parey. Ena de mo, obligatory avek surerogatory. E tou ibadat ki pa obligatori, apel li surérogatory, e anba li, ena sunna muakkada, ena witir, ena sunna, ena sunna khafifa, ena mustahab, ena nafil mutlaq. Nafil mutlaq ki vedir, enn dimoun rant dan masjid, li fini fer tahiyatul masjid, li asize. Tahiyatul masjid, se enn nafil muayyan. Se enn nafil muayyan, vedir spesifik, apel li tahiyatul masjid. Par kont, kan li fini fer tahiyatul masjid, ena 2 zertan pou azan done, li asize, li koumans fer de rakat, de rakat, de rakat. Sa de rakat la, kouma apele? Apel li nafil mutlaq, general nafil. Nafil zeneral. Ena nafil ki muayyan, kouma tahiyatul masjid, tahiyatul wudu, tawba, istikhara. Istikhara, kler? Parey konsern dan roza. Ena roza nafil mutlaq. Enn dimoun li pena nanye pou fer, li gard roza. Me ena dimoun li gard roza lindi avek zedi. Sa apel sa spesifik. Parski roza mardi, se pa roza lindi. Sa ena hadith pe dir gard roza lindi ek zedi. Gard trwa fwa par mwa, spesifik. Gard roza Ashura, 10 Muharram, spesifik. Gard roza Arafat, spesifik. Selman li pa faraz la. Li pa faraz. Gard roza 13, 14, 15, spesifik. Sa bann roza ki pa faraz, spesifik la, so lalwa lintansion, mem lalwa de roza faraz. Kler la? Dan not, si mo finn explike. Par kont, enn dimoun, fek mo dir mwa, mo pena lintansion gard roza. Demin, merkredi, mo pena okenn lintansion gard roza. Mo leve gramatin, mo al fer faraz, mo fini fer fajar, mo vinn lakaz, mo dir bann la ki ena pou fer breakfast, bann la dir pena nanye, dipin, diber, fromaz. Mo dir mo gard roza. Ou sa kan mo vinn lakaz, mo al dormi apre fajar. Mo pa koumans nanye la. Mo leve 10 er, mo dir bann la, bann la dir non, pena nanye. Mo dir mo pou gard roza zordi. Kot mo fer lintansion? Alor, dan sa ka la, dan roza nafil ki ouver, pa nafil ki spesifik, mo kapav koumans lintansion la depi sa ler ki mo desid pou gard roza. Kler? Hein? Selman pou ki kalite roza? Roza nafil zeneral. Dan roza ki spesifik nafil, mo pa pe koz faraz la. Kouma mo dir 13, 14, 15, Ashura, Arafat, mo pa kapav fer sa. Mo bizin so lalwa parey kouma roza faraz. Kler? Lekontrer aster. Mo leve 4 er dimatin, personn lakaz pa kone, mo bwar enn gorze delo, mo gard roza. Mo al fer fajar, mo vini, bann la dir, inn fek amenn lefwa fre la, mouton. Lefwa fre mouton, e ale. Mo vini, mo manze, pena okenn problem. Selman, roza la pou kase la. Parski kifer? Parski dan roza ki nafil zeneral, sa de sitiasion la existe, me pa dan roza ki spesifik, nafil spesifik, ni dan roza faraz, sa pa existe. Eski sa kler, sa masala la? Lor lintansion? Bon, ena so prev, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn lakaz, li demann bann la, eski ena kiksoz pou manze? Bann la dir, pena nanye pou manze, li dir, fa inni saim, alor mo gard roza zordi. Enn lot zour, li vini, li dir, mo saim, eski ena kiksoz pou manze? Bann la dir, wi. Enn kiksoz ki li ti kontan, bann la fek, li dir, fek amene, bann la donn nou kado. Li dir, me mete mo manze, li manze. Sa se roza mutlaq, nafil mutlaq, se bann roza ki nafil zeneral ouver, ki pa atase avek okenn rezon. Par kont, enn dimoun pe gard trwa roza, li pe fer kafara yamin. Li ti fer enn serman, li kase, li bizin gard roza. Ouswa li pe gard trwa roza pou tamattu. Ouswa li pe gard, sa li pa gagn drwa fer sa ki nou explike sa. Eski kler, ena kit kestion la? Mo panse li bizin kler. Right. Deziem topik. Ki bann kiksoz ki kas roza? Seki zot kone, nou get enn kou. Vedir? Manze kas roza, ki zot dir? Zot dakor, Fouzel? Zot dakor, Fouzel, manze kas roza? Mwa, mo pa dakor. Hein? Be, Asaf, ki dinn pou montre nou la? Manze pa kas roza, fode manze intansionelman, lerla li kas roza, to trouve? Me enn dimoun inn bliye, li manze, kas roza? Hein, to trouve la? Manze pa kas roza, fode manze intansionelman kas roza. Bwar intansionelman kas roza. Right. Apre, ale, sa enn. Lot. Redir? Vomi kas roza ouswa se fer vomir ki kas roza? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man dhara'ahu al-qay", so roza pa kase. "Wa man istaqa", selwi ki linn fer so vomi sorti, li, li kas, so roza kase. Direk hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre. Bon, nou koumanse. Premie, se dan, dimoun la, li dan roza, li gagn relasion sexiel, so roza kase. Right? E sa, Koran, direkteman, Koran, "فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط." Alor, trwa kiksoz ena dan sa ayat Koran la. Pran, zwir to madam, manze, bwar, ziska le leve du Fajr. Setadir sa trwa aksion la, li permisib. E sa trwa aksion la, li permisib ziska leve du Fajr. Si apre leve du Fajr, enn dimoun li fini koumans gard roza, so roza kase. Kler? Bon, enn masla, mo pa anvi explik sa masla la, parski mo pa le ouver enn laport, right? Nou les laport la ferme, parfwa ena kiksoz, ou al ouver enn laport, pa kapav ferm li pli tar. Alor, sa masla la nimero 1. Aster sa dimoun ki li, li tir roza e li gagn relasion avek so madam, savedir ki li fer, li ena pou fer kafara. So premie nivo de kafara, se ki li bizin al liber enn esklav ki mizilman. Al rode, li bizin al rode. Si li pa trouve, li bizin gard roza 60 zour kontiniel. 60 zour kontiniel san kase. Si kase, rekoumanse. Nimero 3, si li pa kapav, li bizin donn 60 dimoun manze. Right la, kler? Sa se so kafara, se so expiasion de sa pese ki li finn kas so roza pandan lazourne de Ramadan. Bon, ena enn hadith ki interesan, montre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so fason ki li deal avek bann sahaba. Li montre nou kouma enn murabbi, enn selwi ki donn formasion, enn selwi ki li ihtidan. Ihtidan vedir kan enn dimoun inn rantre la, li anvlop sa dimoun la, li pa les li sorti. Kouma dir, dimoun la kan sorti, li pou ena bon linpresion, so iman pou pli ogmante, li pou rapros avek Allah. Se koumsa ki li resevwar enn dimoun. Par kont, enn dimoun fek telefonn mwa yer, dir mwa, mo ti ena pou al dan lekol, li dir mwa, get enn kout, tel zafer, tel zafer, gagn problem, zafer. Li dir mwa, get sa, mo'nn fini tir mo zanfan laba, mo'nn met enn lot plas, bann enn maltretman. Fini. Perdi enn dimoun. E ou pa zis perdi enn dimoun, ou perdi enn dimoun e tou seki li pou zwenn, li pou koze. Alor, enn dimoun ki enn mizilman, li, kan enn dimoun vinn ver li, kan li sorti, li bizin pran enn bon linpresion sir Lislam, sir sa personn la, so karakter, parski nou vinn enn mwayin de da'wa par nou karakter, nou parol e fason ki nou deal. Kler? Enn dimoun vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Halakt." Li dir, "Mo'nn detrir, ya Rasoul." Li dir, "Ki zafer ki'nn donn detrir?" Ki li dir? Li dir, li dir, "Halakt." Rasoul sallam dir, "Wa ma sha, ki'nn ariv twa? Ki zafer, ki to'nn detrir? Kifer to pe dir to'nn detrir?" E bann sahaba, sa enn diferans ki ena ant zot avek nou, parmi bann diferans. Pou zot, kan zot fer pese, zot rekonet toutswit. E zot pa, kouma dir, enn zafer, "Oh, mwa, ale, mo fer tawba, be imam ti fini dir kan fer tawba, tou pese pardone, mwa nek fer tawba." Non, bann la pou zot, se enn zafer gran. Parski ki li pe dir, li pe dir, "Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn et detri." Rasoul dir li, "Wa ma sha'nu?" Qala, "Waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan." Mo'nn gagn relasion avek madam pandan Ramadan. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Hal tajidu ma tu'tiq?" Eski to ena, to kapav al liber enn esklav? Ya Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la. Rasoul sallam dir, "Eski to kapav gard 60 zour roza?" Li dir, "Rasoul sallam, la." Li dir, "Eski to kapav donn 60 dimoun manze?" Li dir, "Ya Rasoulallah, la, mo pena nanye pou donn dimoun manze." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Gete, ena enn ti soz laba la, ena enn ti panie laba la, ena inpe tam ladan, donn li sa tam la pou li al fer sadaqa." Subhanallah. Ki kalite sa, ki kalite. Ki kalite nou Rasoul ti ete. Ki kalite sa shafaqa, sa konpasion pou met dimoun dan gidans. Nou, nou pe viv dan lemond kot boukou dimoun inn vinn pou met dimoun dan jahannam. Nou travay, ti bizin ponpie, ponpie. Konn ki apel ponpie? Ponpie, so travay ki ete. Hein? Vini, li met petrol, ouswa li tegn dife. Enn mousalman, li bizin ed enn lot dimoun mousalman ki dan petrin, dan danze, dan dife, tir li, ed li pou tir li. Li bizin mars ek sa, konpran. Pa li, kan li pe get bann dimoun dan pese, dir sa, get sa bann dimoun la enn kou. Get sa bann dimoun la, dimoun li fer tawba, li vinn pli bon ki twa. Lerla ki to fer? Alor, isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khalas, khudh hadha fatasaddaq bihi." Ale, al donn li sa panie tam la, les li al fer sadaqa. Li dir, "Ya Rasoulallah, dan Madina, pena okenn dimoun ki pli mizer ki mwa." Ki pe rod dir? Me mwa, mo pena manze, se pa fer sadaqa, dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khudhu, khudhu, pran li, al fer to fami manze." Ki kalite sa bote la. Sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dan sa ka la. Bon, deziem kiksoz ki fer roza kase, se enn dimoun intansionelman, li fer li gagn zwisans e li desarze. Savedir li fer mastirbasion, li fer ninport ki zafer, kot li gagn enn desarz, li gagn zwisans, parey kouma zwisans ki gagn dan relasion, selman isi, pena deziem parti, li tousel. Zot fini konpran ki mo pe dir, sa dimoun la so roza kase. Baze lor ki zafer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn dir ki mo serviter inn kit so manze, inn kit so bwar, e inn kit so sexual desire akoz mwa. Me li, li pa'nn kite, li'nn zwir. Alor, akoz li'nn zwir, so roza kase. Kler? Mem ayat Koran ki servi pou relasion sexiel, servi osi pou selwi ki li finn gagn zwisans sexiel par li tousel, individiel, san intervansion avek enn segonn personn, selman intansionelman. Aster enn lot dimoun inn gagn, kouma nou apel sa, nocturne discharge, pa kapav dormi, sa, so roza pa kase, me so roza kase. Kler? Nimero 2. Nimero 3, se selwi ki manze, bwar avek konesans. Me si li manze, bwar, li'nn bliye, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man nasiya wa huwa sa'im, fa akala wa shariba, falyutimma sawma." Selwi ki'nn bliye ki li roza, li manze ek li bwar, ki li kontign so roza, e dan enn hadis dir, anverite, Allah inn donn li a manze, a bwar. Bizin fer enn remark la. Kone ki remark? Bien souvan zot tann sa koze ki dir ki, lontan, sa lepok profet, dan nou lepok, ena bann nouvo realite. Ah, me dan nou lepok, ena nouvo realite, savedir nou Lislam inn outdated. Bann dimoun ki ena sa konsepsion ki Lislam lontan, to kone 1443 bann ane, pa ti ena telefonn, aster ou kone bay sa bann problem ki nou ena la, sa realite ki nou viv la. Nou, nou dir, Lislam se larealite. Lislam li realistik. Get sa bann ka ki nou pe trouve la, kouma Lislam inn deal avek mousalman ki krwayan, li moumin, me selman ena enn konpreansion rabbani, divin, ki konpran natir insan, inn donn bann solision tou. Lislam so fason de fer ki realite. E Lislam so fason de fer ki fasil. Kan nou pa met Lislam an pratik, se ladifikilte. Lafasilite trouv dan ki? Pa seki mwa mo panse. Se parski ki fer mwa mo vizion, mo konesans, kouma li ete. Kouma dir, enn zegwi inn tranp dan lamer, kantite delo ki li tire, me Allah subhanahu wa ta'ala, so konesans infini. Me kan so konesans infini, li donn enn sistem de vi baze lor so konesans infini e an regardan a lanatir insan. Insan ek so febles, ek so mankman, ek so pese tou, li donn enn Islam ki fit pou li. Li pa donn enn Islam pou bann ki pa fer pese ditou, non. Pena sa Lislam la. Kler la? Right. Manze, bwar, sa kler. Katriem, get bann oulama, get diferans ant oulama. Oulama ki dir, li dir, ninport ki kiksoz ki pran plas manze, bwar, ki li fer travay manze, bwar. Ki ete, par exanp, serom, oubien pikir vitaminn, oubien met disan. Savedir ninport ki kiksoz ki met dan nou lekor, ki fer mem travay ki manze, bwar fer, li osi kas roza. E so prev, mem prev lao. Right la? Sa kler? Right. Bon, e nou pou trouve apre, ena bann, si enn dimoun inn met enn medsinn dan so lekor, pa par labous, se pa par sereng, oubien fer enn pikir, dizon tetanos, so roza pa kase otomatikman, parski sa pikir la ek sa bann inzeksion la, li pa pe fer travay de seki manze, bwar fer. Kler sa pwin la, la? Bien bon. Sinkiem, ki ete, se vomi. Se fer vomir. Zot trouve ki mo'nn ekrir dan, bon, mo pa tro konn tradir kreol la, mo gagn problem ek sa zafer tradir an kreol la. Zot trouve ki mo'nn mete vomir intansionelman, se fer vomir. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Man dhara'ahu al-qay'u falaysa alayhi qada." Sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadis otantik dan Tirmizi, li pe dir, selwi ki li'nn gagn vomi, pena qada lor li. Ki vedir pena qada? So roza pa'nn kase, li pena pou ranplase. Par kont, li dir, "Wa man istaqa", selwi ki amdan, ki intansionelman, li'nn fer vomi sorti, "falyaqdi", ki li ranplas sa roza la. Kler? Sinkiem? Right. Siziem? Siziem, enn masla ki ase difisil, me mo pou explik zot li. Se fer hijama. Lontan kan ti pe fer hijama, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot kone hijama, zot trouve partou ena hijama. Selwi ki fer le hijama, le dokter ou sa dimoun la, apel li hadim. E selwi ki pe fer ijama pasian, apel li mahjoum. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aftara al-hajimu wal mahjoum." Hein. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Aftara al-hajim wal mahjoum." Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, dan Ibn Majah, ki li dir, selwi ki li pe fer sa hijama la, cupping la, e se pasian la, toulede zot roze inn kase. Hein? Aster, ena enn lot hadith, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "Ihtajama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saimun muhrimun." Li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer hijama, cupping, e anmemtan li ti roza, e osi li ti ena ihram lor li. Ki pou fer la? De hadith pe fer konfli. Bann oulama, ki zot pou fer? Zot pou get dat sa bann hadith la. Ki zot pou gete? Zot pou gete eski ena enn hadith ki presed lot. Ena bann savan inn dir ki hadith ki dir roza kase, li'nn abroze par hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer hijama. Bann ki dir roza pa kase, zot dir, zot kase, bann ki dir pa kase, zot dir ki hadith ki dir kase inn abroze. E bann ki dir pa kase, zot dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so hadith, li dernie hadith, savedir li'nn fer hijama e li pa'nn kas roza. Mo redir, bann ki dir roza kase, zot servi hadith ki Profet inn dir roza kase. E zot dir hadith ki Profet inn fer hijama inn abroze. Enn long explikasion, me pou zot li fasil. Lekontrer, bann ki dir roza pa kase, zot dir hadith ki dir kase inn abroze. Sa kler la? Aster ena enn lot problem. Me kifer ki selwi ki pe fer hijama la, li sa instructor, teacher la, li, kifer li so roza kase? Li ki problem? Bann la pe konpran ki selwi ki pe fer hijama, le pasian, li perdi boukou disan, li vinn feb. Kan li perdi boukou disan, li vinn feb, savedir so lekor vinn feb. Kan so lekor vinn feb, li pou bizin ranforsi so lekor, savedir li pou bizin kas so roza. Akoz sa ki bann la pe dir sa. Zot explik sa hadith la dan sa fason la. Me selwi ki li pe vini, li pa pe perdi nanye, li pe met so cup, li pe fer so hadith. Bann la dir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann ki ti pe fer hijama, zot ti pe ris sa disan la ek zot labous. Akoz sa ki Rasoul sallam inn dir sa. Right. Mazorite savan dir ki roza pa kase kan fer hijama. Sheikh Uthaymin, li, li dir ki sa dimoun ki perdi boukou disan la, si sa pou vinn enn ditor pou li, e li, li lor pozision ki li kase. Savedir kan zot pou dir kase, zot pou dir hadith ki Profet inn fer inn abroze, definitivman, parski toulede hadith otantik. Zot pou bizin met enn lalwa. Kouma zot met sa lalwa la? Alor, bann savan, boukou savan, zot dir ki roza pa kase. Mazorite dir pa kase kan fer hijama. Sheikh Uthaymin, li, li dir kase, e li dir, parski boukou disan inn ale, savedir dimoun la pou feb. E li dir ki ninport ki lezot issue kot boukou disan perdi, sa osi kase. Nimero 7. Ki li dir dan nimero 7? Li dir, sa nana hijama kifer li dir kase, akoz boukou disan pou sorti, li pou vinn feb. Right la. Me bann savan zot reponn, zot dir, be si to pe dir kan li vinn feb, be dimoun ki pa vinn feb, pa gagn feb, pa gagn nanye, li ki arive la la. Me pou Sheikh Uthaymin, li tini ferm lor hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, selwi ki pe fer hijama, so roza kase. Kler? Me mazorite savan dir fer hijama pa kas roza. E mwa, mo pozision, se ki selwi ki fer hijama, si boukou disan inn sorti, li pe santi ki li pou tonbe, li pou mor, li bizin kas so roza, li gagn drwa kas so roza dan sa ler la. Rezon, se pa akoz hijama, rezon, se akoz sa ditor de sa ki sa disan la pe fer. E Sheikh Uthaymin, li dir nimero 7, se ninport ki lezot fason kot tir disan. Si arive sa dimoun la, boukou disan pou sorti, alor so roza kase, me mazorite savan, kouma mo dir zot, so roza, zot dir roza pa kase. Bon, sa nimero 7. Nimero 8, se ki ete, se disan de hayd avek nifas, setadir disan manstriasion mansiel e nifas. Enn ser, li roza, right? Li gagn so hayd, so roza kas toutswit. Li pa kapav dir, mo pou atann Maghrib vini kan mo fini. Non, so roza kas toutswit. Enn lot ser, li roza, li an vwa de fami, li gagn so ti bebe, a se moman la, so roza kas toutswit. Kler sa? Se wit kiksoz ki kas roza, e ladan enn ki ena diverzans, me selman, mwa, mo konsey, se ki enn dimoun li pa fer hijama dan Ramadan, eksepte si dokter pe dir li, al fer enn hijama, to lasante, sa, dan Ramadan, oblize, baze lor konsey enn dokter, lerla li al fer. Pa bizin rant dan sa diverzans. Sa ki fer nou bizin rant dan enn diverzans, kot fer, pa fer, mo kapav fer li apre Ramadan. Me eksepte ki dimoun la vinn dan nesesite ki bizin fer, lerla nou dir li fer. Aster lerla, mwa, mo dir ki ena de kalite dimoun, dimoun ki li, pou li, li normal, li kontign gard so roza, dimoun ki li, li trouve ki li pa kapav, alor, li kas so roza, pou li, li pa bizin gard roza. Kler? Right. Aster, kit Lislam, realite ankor enn kou la, hein. Sa wit kiksoz ki kas roza la, aster, fodre ki enn dimoun li kone, me si li pa kone, so roza kase? Li pena konesans. Dimoun inn fini kone roza garde ek azan done. Ekout bien. Enn dimoun, li leve, kouran ti koupe, li trouv partou nwar, li asize, li bien pran so seri, kan li al get ler, li trouv namaz Fajar inn fini gagn demi-er tan. Ki arive? Eski so roza pa konte? Parski li pa kone ki ler pa ankor rantre. E sa sitiasion la inn ariv bann sahaba dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha, li dir ki enn zour dan lepok Rasoulullah, non, pa Aisha, afwan, Asma bint Abu Bakr radiyallahu anha, Aisha so ser, li dir ki enn zour nou ti roza dan lepok Rasoul sallam, hadis dan Bukhari, 1959, li dir ki nou fini fer iftar tou. Letan fini bare, parski bann la, kouma zot ti pe kone ki inn ariv ler iftar? Zot pou get soley desann, ki zafer, anba? Ki zafer? Lorizon. E ou al kot lamer. Ou asiz dan swazib. Ou pou trouv soley pe kouse devan ou. Kouma soley desann anba lalign dorizon, savedir inn fini rant dan Magrib. Azan pa ankor done. Azan kapav pe done apre 5 minit tou kitfwa, pa kone. Right? Parski enn fwa ki soley desann anba lalign dorizon pou sak dimoun dan sak area ki ete, si inn ariv ler pou li kas roza. Enn zour, letan ti niaze, hadis dan Bukhari. Asma bint Abu Bakr, pe dir, nou fini fer iftar. Kan nou fini fer iftar, letan inn vinn kler, nou trouv soley ankor la mem. Li dir ki Rasoulullah, bann oulama dir ki dan hadis, dan lot hadis, ki pa finn donn zot lord pou ranplas sa roza. Kifer? Parski zot pa'nn kone eski soley inn fini kouse ouswa pa'nn kouse. Sa se rahmat Lislam. Parski se bann sitiasion ki arive, kapav ariv bann dimoun. Kouma mo pe dir zot, si enn kout mare nwar deor, right, kler la? Savedir fode dimoun la ena konesans. E deziem, ena prev, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." O Allah, pa trap nou si arive nou'nn bliye ou nou'nn fer enn erer, enn erer unintentionally. E dan ayat Koran osi, li dir, "Laysa alaykum junahun fima akhtatum bihi, walakin ma ta'ammadat qulubukum." Allah pa pou trap zot pou bann erer ki arive zot fer san konesans, san lintansion, me seki Allah pou trape kan zot fer lintansion pou fer move, la Allah pou trape. Sa kler? Inn ariv osi Adi ibn Hatim, enn sahaba, ki inn arive li, li tann dir ayat Koran, inn dir, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Li ti konn inn pran lakord, de lakord, enn nwar, enn blan, inn met sa anba so lorye, li pou gete kan pe paret nwar blan, la, Rasoul sallam dir, "Non, pe pa sa, sa. Se leve di fajar avek kouse di soley ki pe koze." Alor, li pa ti kone. Me kan li pa ti kone, Rasoul sallam pa finn dir li, ki pa finn dir li, al ranplas so roza. Alor, premie, se enn dimoun, li bizin konsian de sa bann kiksoz ki kas roza la. Lerla roza la kase. Si li pa konsian, li pa kone, me selman li oblize aprann. Me li aprann ki roza kase kan manze, kan bwar, e kan ena jima, dizon, li rapros avek so madam. Li pa'nn aprann tou an detay. Seki li'nn aprann, seki bann la inn montre li, zis sinp. Aster leta dime li tom ladan, ki pou fer? Li pa ti kone aster, si pa kone, roza pa kase. Right? Seki Sheikh Uthaymin explike. Deziem kiksoz ki inportan pou lalwa la aplike, seki dimoun la pa'nn bliye. Ki prev ki kan li pa bliye, si li'nn bliye, lalwa roza kase pa aplike? Hein? Ki prev? Me nou pa fek dir Rasoul sallam ki'nn dir, si enn dimoun inn manze e li'nn bliye, Allah inn donn li a manze, inn donn li a bwar tou. Hadith pa'nn fini dir? Hein? Nou pa fek dir ki kan enn dimoun inn manze oubien inn soz par oubli, savedir, be, kan li'nn oubliye, pa konte. E Rasoul sallam inn dir dan Sahih Muslim, selwi ki'nn bliye e li roza, li'nn manze e li'nn bwar, ki li kontign so roza, parski se Allah ki'nn donn li a manze e a bwar. Sa kler? Savedir si enn dimoun inn bliye, pa konte. Trwaziem, si enn dimoun bann la inn met bal lor so latet, dan Lasinn, dan Uyghur, li roza, bann la pe vid delo dan so labous. Arive enn gorze inn rantre, eski so roza kase? Kifer? Parski li sou presion. E ayat Koran kler, kan enn dimoun sou presion, koufour ki, si li fer koufour osi, li dir enn parol ki Allah, so iman perdi, la osi li pa perdi so iman. Aster imazinn enn aksion, enn dimoun pe fer presion lor li, be savedir sa dimoun la, so roza pa kase. Sa kler? Savedir sa trwa kiksoz la, seki ete lakonesans, rapel ek fodre li avek volonte, lerla ki roza kase. Si li bliye, si li pa kone, e si li sou presion, roza pa kase. Kler? Ena kit kestion ziska la? Bon. Aster, nimero 3, se ena bann etiket pou gard roza. Etiket. Kouma mo gard enn bon roza? Nimero 1, se mo bizin pran sehri. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fer sehri, dan sehri ena baraka. Dan Koran pe dir, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Ekout leson doua, Ramadan avek doua. Mo explik sa an detay laba ki dan sa ler la, Allah subhanahu wa ta'ala dekrir bann mu'minin, bann muttaqin, se bann dimoun ki fer istighfar dan ler sehri. Alor nou, nou bizin benefisie avek sa ler la. Mo'nn leve, si mo'nn fini fer witir, mo pa'nn resi fer inpe tahajjud, mo leve, mo fer inpe nafil, mo fer inpe nafil, mo fer doua, mo fer istighfar, tou dimoun dan lakaz fer, tou dimoun lev ansam, lerla nou pran sehri, parski ena baraka. Lerla Ramadan la vinn enn lot Ramadan. Me selman, sa pa mo leson isi. Sa mo'nn explike dan Ramadan avek qiyam e mo'nn explike osi dan formasion ki pe fer dan vandredi. Deziem zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, li finn dir ki ete, inn dir, "Tasahharu", fer sehri. Boukou dimoun dir, "Mo pa bizin fer sehri, mo apre dan lazourne gagn sou, gagn feb, al dormi, zohar, asar, magrib, li leve, li fer iftar enn sel kou." Kifer? Parski li pa rod pran sehri. Kifer li pa rod pran sehri? Kifer? Pares. Selman li gard roza, alor ki li fer? Li fer lintansion, li al dormi, e fajar li pa ale, zohar li pa leve, li al travay, sipa apre zohar, li vini 4 er, li redormi ziska magrib, apre magrib li fer iftar. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie li dir, "Tasahharu", li donn lord, fer sehri, ena baraka ladan. Deziem li dir, "Tasahharu", fer sehri, "walaw bi jur'atin min ma." Si arive enn dimoun, se kou la li leve, li pa pe kapav nanye, ki pou fer? Bwar enn tigit delo omwin, me selman fer sehri. Manz enn tam, bwar enn tigit delo. Dayer, e deza ena enn sunna de manz tam osi dan sehri, pa zis dan iftar. Me gard sa trwa tam la omwin, avek inpe delo. Right. Ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so sehri ek ant azan, ti ena 50 ayat. Savedir ki ena enn 7, 8 minit, enn 10, apepre enn 7, 8 minit, vites ki kapav lir 50 ayat, sete distans, enn hadis ki trouv dan Bukhari, ki Zaid bin Thabit pe dir, nou'nn fer sehri avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, answit li'nn deboute pou al fer namaz. E ant azan avek sehri, ti ena, ant azan avek sehri, ti ena 50 ayat. Right. Aster azan pe done. Enn zafer inportan dan Moris la. Dan Moris, dan ler ki nou bann masjid donn azan, li donn azan 15, 20 minit boner. Sa ler ki li pe donn azan la, se ler ki bizin aret manze sa. Par kont, dan ler ki bann lezot masjid donn azan apre 15, 20 minit, sa ler la, ler manze fini termine. Savedir, reper pou aret manze, se bann masjid ki donn azan lor premie ler. Anfin, mo dir, ale, mo dir dan Rose Hill la, isi, zot masjid donn azan deor? Non. Non, ki kote? Nabawi donn deor? Nabawi, dizon, donn, enn dimoun res Nabawi, li tann azan Nabawi, li kone ler manze fini. Right? Letan li leve, li pa'nn tann azan Nabawi, li pe tann azan Masjid Rose Hill. Masjid Rose Hill, so azan donn apre 12, 13 minit apre. Me sa 12, 13 minit apre la, se pa sa azan ki ankor kapav manze, parski ler la, akoz sa ki ena dan zot kalandriye, li met enn ler pou aret manze, enn ler pou azan. Nou, ki ler ki nou donn nou azan, nou? Nou donn nou azan dan sa ler ki nou mete aret manze la. Savedir, par exanp, dan masjid la, depa parey kot nou, laba kot mwa, bann la pou mete ler, dernie ler sehri, dizon, on peut dire 4 er 20, e 4 er 20 azan pe done. Par kont, zot pou trouve bann lezot masjid, li mete dernie ler sehri 4 er 20, azan 4 er 32, par exanp. Me pou enn dimoun ant 20 ek 32, li pa gagn drwa manze. Parski ler roza inn fini koumanse. Pe konpran sa sitiasion la bien, eski li kler sa? Alor, se pou sa ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan Sahih, dan Abu Daoud, si azan pe done e dan to lame ena resipian, ki to fini seki ena ladan. Me ki azan sa? Azan ki donn apre 12 minit la, ou sa premie azan la? Se premie azan. Se pou sa, kan zot pou pran enn kalandriye ki met bann azan ki donn tar, zot pou trouve ladan ena enn ler ki apel sehri, dernie ler manze, e enn ler pou donn azan. E sa ler ki inn mete dernie ler pou manze la, kot nou, azan pe done. Savedir, nou, nou kapav aplik sa hadith ki, kan azan pe done, mo ena enn resipian dan mo lame, mo pe bwar enn kiksoz, azan pe done, mo kapav terminn sa. Kler? Bien. Deziem prinsip, mo donn zot kelke prinsip lor sehri. Deziem, se res lwin avek move parol, move aksion. Nou'nn aprann dan kondision roza, seki ete fer lintansion pou gard roza, pou Allah, par res lwin avek bann kiksoz ki kas roza, me move parol, zoure, pa kas roza. Right la. Me dan etiket roza, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه." Selwi ki pa pou kit move parol ek move aksion, kan li gard roza, Allah pa bizin ki li res san manze, san bwar. Enn hadith. Deziem hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, hadith dan Bukhari, li dir, si enn dimoun li pe gard roza, ki li pa fer move aksion, li pa fer move parol, li pa fer move soz, koz move koze, e li pa ankoler. Right? Si enn dimoun inn lage ar li, oubien pe zour li, sa dimoun la, ki li dir li mo roza. Parski sa pou donn formasion, tarbiya sa dimoun la, ki so roza fer lefe lor so karakter, lor so atitid, lor so mantalite. Lerla kan dimoun la so Ramadan fini, li sanze. Kler sa? Sa de hadith la? Right. Nimero 3. Dan lemwa de Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, deza li ti enn dimoun tre zenere. Me dan Ramadan, li ti boukou pli zenere. E dan lemwa de Ramadan, Jibril alayhi salam ti pe vini e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe resit Koran avek li, revizion Koran, etidie Koran dan Ramadan. E kan Jibril ti pe vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe vinn boukou plis zenere ki enn divan ki vini for, ki sifle for vit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tre, tre, tre zenere dan Ramadan. E dan Ramadan, Jibril alayhi salam, tou le Ramadan, ti pe vini, tou le lanwit, pou fer li resit Koran. Kler? Me bon. La, nou kapav fer enn leson enn zour lor Ulumul Quran, me kan li pou fer li resite, kouma li fer li resite? Boukou dimoun pe dir ki Abu Bakr ki'nn gather Quran, be Uthman, Omar ki'nn gather Quran, be kan Jibril pou vinn fer li resit Quran, kan li ti ankor la. Kouma li resite? Li resit de ayat dan Baqara, trwa ayat dan Al Imran, sink ayat, kouma? So trouve, li dimann ki enn dimoun li reflesi. Li reflesi, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe reviz Quran avek Jibril alayhi salam. Be kouma li ti pe reviz sa Quran la? Kouma li ti pou lir? Be ena enn ayat soura Baqara, inn desann dernie, dernie ayat inn desann, e Baqara enn soura Makki, ki inn desann dan Makka. Ki pou arive? Zot trouve? Me dan Ulumul Quran, ena enn size ki apel konesans di Quran, ena tou sa bann explikasion la, inshallah, enn zour nou fer li. Sa kler konsernan zenerozite. Nimero 4, dan Ramadan, se ekout sa la bien. La, mo fek tande, bann frer ti vinn dir mwa ki ena bann jamaat ki zot amir inn dir zot bizin kas roza apre 15, 20 minit. Mo pa pe gagn konpran, parski hadith kler. Hadith ki kler. Ayat Quran kler. "كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل." Al-layl, se ghurub ash-shams, se kouser di soley. Kouser di soley, bliye kalandriye, nou al asiz kot enn plas kot trouv kouser di soley, nou pou trouve ki ler, nou pou gagn konpran ki ler. Ekout sa hadith la, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan Bukhari, "لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر." Ki bann dimoun pou kontigne res dan dibien osi lontan ki zot pou presipite pou fer iftar. Zot kone dan Lenn osi bann Bori, zot fer iftar apre Isha. Ena bann sekt ki fer iftar apre Isha bien tar. Alor, fer iftar vit, se enn solision kot fer nou res dan dibien toultan, dapre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e hadith sa dan Bukhari. Right. Sinkiem, se fer kiksoz iftar avek kiksoz ki fasil. Mo pa pe dir pa manz gato sale, si mousalman dan Moris pa manz gato sale, so roza pa pou konte dapre lot. Pa posib sa. Hein? Alor, pena problem, me selman fode pa nou perdi sa savour de roza la, nou perdi so flavor, par manz enn kantite manze, apre ler iftar, apre Magrib, apre Tarawi, avan sehri, dan sehri, manz sink fwa par zour, sa enn kou la. Kan Ramzan fini bay la, ti krwar li pou perdi 3 kilo omwin, li'nn gagn 3 kilo. Me kot sa benefis ki nou finn explike, kan enn dimoun li gard roza, so dezir mamal, animal diminie e so iman ogmante, se pou sa ki gard roza. Me sa kantite manze ki li manze la, me pa reisi, li pa atenn sa lobzektif de sa roza la. Sa fin la pe fer res fin akoz Allah, kot pou ena enn sertenn sanzman fizik dan nou lekor, fizik, dan nou mantalite, dan nou atitid, dan nou karakter. Get hadith ki pe dir, kan roza pa kit move parol, kit move aksion ki fer. Pou fer enn sanzman dan nou karakter, dan nou mantalite, dan nou latitid. Me si nou pa sanz sa, e nou manze so fason, nou pa sanze. Nou fer nou gato, selman nou fer li zis. Parski bann madam osi bizin fer dwa, bann osi bizin fer travay. Bon, mo konpran aster ki bann soz vinn fasil, tou kiksoz ready-made, savedir pa bizin tro fatige, nek vini, nek frir li 10 minit. Me selman, ena bann ler kot apel ler iftar, kot dwa pe aksepte, alor nou bizin angaze dan dwa, dan ler sehri, dwa pe aksepte. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer iftar lor trwa tam rutab. Rutab vedir sa tam ki fresh, kouma dir, linn demi mir, trwa kar mir lor pie la, la sa apel sa rutab. Kan linn sek, apel li tamar. Kler la? Rutab, se enn tam ki, kouma dir, kan ou pe get li, ou trouv li, lamwatie inn gallo, lamwatie la, li ankor zonn. Lot la, li vinn inpe maron, sa apel sa rutab. Tam ki, kouma dir, lor pie, inn fini demi mir, trwa kar mir, koumsa mem nek inn kase, inn met li dan frizer. Par kont, tamar, se parfwa seki inn prosede, oubien kan tam la inn fini sek, lerla sa zot apel sa tamar. Kler la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، hadis Abu Daoud, يفطر على رطبات. Li ti pe fer iftar lor rutab, sa tam la. Aster mo pe trouve ki bann dimoun inn inport sa rutab la, ena enn lokazion, si nou kapav pran li, li bon, si nou ena kapasite. Alor, si pena rutab, ala tamrat, lor tamar, lor bann dat. Zot kone ena dat inn kwi, ena dat inn met disik, ena dat inn fer sek, lor sa dat la. E si pena, ki li pou fer? Li pou sip delo, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa pou montre ki zafer. Si enn dimoun pena, be ay la, to Rasoul inn fer iftar koumsa. E li pa bizin fer exazerasion dan so iftar. Fer li pa fer nanye, me pa fer exazerasion kot mazorite letan, depi Zohar, li koumans prepar iftar ziska Magrib. Zohar ziska Magrib dan lakwizinn. Dan Ramzan. Se dan Ramzan, nou travay dan lakwizinn plis ki andeor Ramzan. Me maksad la kote? Kot lobzektif de roza? Kler? E dan ler iftar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer enn dua ki ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر, enn dua ki li ti pe fer, ena ankor bann dua, dan Hisnul Muslim, zot pou gagn sa dua la. Bon, tre vit, nou preske termine. Bann aksion permisib dan roza ki kapav bann dimoun pa tro, zot gagn traka, eski mo pe fer extra so, mo pe gagn extra swaf, mo gagn drwa al bengn enn kou? Wi, nou gagn drwa al bengn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti roza dan enn vwayaz, ti pe fer extra so, linn pran delo, linn vid lor so latet pou rafresi li. Savedir enn dimoun, li gagn drwa bengn. Nimero 2, li gagn drwa kan pe fer wazou, met delo dan so labous ek dan so nene. Selman li pa gagn drwa exazere, parey kouma andeor Ramadan. Andeor Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir exazere dan met delo kan pe lav labous trwa fwa, e kan met delo dan nene, met li bien andan. Me par kont, andeor Ramadan, nou pa met li, nou met li normal, e nou met delo dan labous, nou rins nou labous normalman. Nimero 3, enn sunna, bann sahaba, zot finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba ki pa bizin zot gard roza kontiniel. Ki vedir gard roza kontiniel? Mo fer sehri zordi, mo gard roza zordi, mo kontigne, mo pa kase, dime, mo kontigne, mo pa kase, trwaziem zour, katriem zour, apel sa wisal. Roza kontiniel san kas roza. Alor, kan inn arive, zot tann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir pa bizin fer sa. Ena dimoun pe anvi, me sahaba pe anvi fer li. Ki fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki, bann la trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer wisal. Par zour, li res pa manze. Bann la pe anvi swiv li dan sa aksion la, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, li dir pa fer sa. Answit, bann la pe persiste, li dir, فإذا أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. Si enn dimoun li anvi mem fer kontiniasion roza san kase, ki li fer li ziska ki ler? Ziska sehri landime. Ki vedir sa? Dimoun la gard roza konbien letan? 24 er. Me plis ki sa, pa gagn drwa. Sa si enn dimoun anvi, hein, mo pa pe dir personn al fer sa. Alor, selman bann la dir Rasoul sa, me nou toultan, twa to res gard roza, ale, ale. Li dir, mwa, mo pa parey kouma zot. Mo konstitision pa parey kouma zot konstitision. Li dir, mwa, ena enn manze ki mo gagne, e ena enn bwar ki Allah donn mwa. Alor, sa se enn hadith kot montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe et nouri par Rabbul Alamin jalla jalaluhu. Nimero 4, se ninport ki prev pou kas, pou ninport ki kiksoz ki pena prev kas roza, savedir li permisib. Servi miswak, servi bros adan, servi savonet, met parfin, met lobann, met delwil parfime, fer pikir. Parski nou finn explike lao ki kiksoz, ki inzeksion ki kas roza, se enn inzeksion ki fer mem fonksion de manze ek bwar. Be enn pikir tetanos, normal. Kler la? Alor, so lalwa ki ete li, katriem la, so lalwa, bann kiksoz permisib, se tou kiksoz permisib, exsepte ki Koran avek Sunna inn dir ki kan nou fer sa aksion la, li kas nou roza, lerla roza kase. Sinon, personn pa gagn drwa vinn dir nou roza kase. To ri tro boukou, twa, to roza kase. To dormi tro boukou, to roza kase. Non, li pa kas roza. Kler? Eski ena kit kestion? Savedir, trwaziem sesion pou tom lindi. Pou retourn lindi, semenn prosenn. Hein? Redir? Non, mwa, mo pankor fini, mo fer zis de. Mo pa ti absan enn lindi, ti malad. E la, Zoubeid inn fer trwa. Zoubeid pou fer so trwaziem demin. Mwa, mo res enn sesion, mo pou fer li lindi, inshallah. Ok? Lindi, nou pou fer dernie sesion. Ena inpe masla inportan, inshallah. Eski ena kit kestion la? Ziska ler, eski ena konfizion, pa pe konpran, nou'nn brouy latet, ou sa tou kiksoz kler, fasil? Ena kit kestion, Anse? Fadal. Redir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza kontiniel. Kontiniel vedir, fer kouma dir, li fer enn sehri zordi, li gard roza, aswar li pa manz ditou, landime li pa manz ditou, trwaziem zour li pa manz ditou, katriem zour li pa manz ditou. Bann sahaba, kan zot konn sa, zot anvi fer parey kouma li. Li dir zot pa fer wisal, la tuwasilu, pa fer sa. Bann la anvi fer mem, li dir, be selwi ki anvi fer wisal, ki li fer li ziska sehri tousel. Kler? Savedir ki li gard li ziska, li fer sehri zordi, me ziska lematin, me li pa gard, li pa depas sa ankor. Kler? Me sa, se, mwa, mo pa konsey personn. Nou gard roza normal, pou nou kapav fer tarawi, nou kapav fer ibadat, nou manze, nou kapav fer kiksoz la bien. Enn fwa letan nou anvi fer li, mo panse dan ler nafil, nou kapav fer li apre Ramadan, nou gard enn roza kontiniel, zis pou nou gagn sa sawab ki nou swiv sa sunna ki ena dan sa hadith la. Kler? Ok? سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أصلح لنا شأننا كله، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.